Hola amiguitos, ¿cómo están? Nuevamente por acá, yo y Francesca. Venimos a enseñarles muchísimas cosas. En este video vamos a hacer un pequeño refuerzo que va a servir también para los papás, para ustedes, para estos niños que están iniciando su proceso de lectura y escritura. Y a veces tenemos miedo, sentimos como que, oh no, es muy difícil, pero es lo mejor que podemos hacer, aprender a leer, a escribir, porque en un futuro vamos a poder saber qué hay en esos periódicos, qué dicen los carteles del colegio. Podemos saber qué nos escriben en una carta cuando nos enamoremos, cuando seamos grandes y podamos decirle a las personas que tanto amamos nuestros sentimientos a través de las palabras. Es muy importante aprender a leer y escribir y debemos amar esa posibilidad que tenemos ahora. Antes, mucho antes, era prohibido escribir o aprender a leer, éramos esclavizados, pero gracias a hombres y mujeres que lucharon por nuestros derechos, ahora tenemos esa posibilidad y tú ni yo podemos perderla. Debemos seguir entusiastas aprendiendo día a día para poder tomar esos libros y entrar en esos mundos maravillosos que nos ofrece la lectura y también nos ofrece la escritura, porque tú puedes crear tus cuentos, tus fantasías, llevarlos a lo escrito. Bueno, pero antes vamos a cantar una canción. Vamos a dar gracias a Dios por todas esas cosas que nos da a diario y que podemos compartirlo con las personas que estamos a diario en nuestra casa, con esas personas que son importantes. ¿Sí, Francesca? Sí. Francesca ya estaba muy callada, pero muy inquieta. Bueno, vamos a cantar una cancioncita para que reflexionemos de todas esas cositas que están en nuestra cabeza. Oh, cuidado mis ojitos al mirar. Oh, cuidado mis ojitos al mirar. Porque Dios conmigo está y en todo mirará. Oh, cuidado mis ojitos al mirar. Oh, cuidado mis oídos al oír. Oh, cuidado mis oídos al oír. Porque Dios conmigo está y en todo escuchará. Oh, cuidado mis oídos al oír. Oh, cuidado mi boquita al hablar. Oh, cuidado mi boquita al hablar. Porque Dios conmigo está y en todo escuchará. Oh, cuidado mi boquita al hablar. Oh, cuidado mis manitas al tocar. Oh, cuidado mis manitas al tocar. Porque Dios conmigo está y en todo mirará. Oh, cuidado mis manitas al tocar. Oh, cuidado mis piecitos al andar. Oh, cuidado mis piecitos al andar. Porque Dios conmigo está y en todo mirará. Oh, cuidado mis piecitos al andar. Oh, cuidado lo que guarda el corazón. Oh, cuidado lo que guarda el corazón. Porque Dios conmigo está y en todo lo sabrá. Oh, cuidado lo que guarda el corazón. Oh, cuidado lo que piensas por ahí. Oh, cuidado lo que piensas por ahí. Porque Dios conmigo está y en todo lo sabrá. Oh, cuidado lo que piensas por ahí. Bueno, amiguitos, ya sabemos que debemos ser muy cuidadosos con todas las cosas. Cuando le hablamos a nuestra mamá, cuando le hablamos a nuestros amigos, ser muy cuidadosos con lo que decimos, con lo que guardamos en el corazón. A veces tenemos cosas feas y no queremos estar junto a un amiguito o lo rechazamos. Y todos estos días que vamos a estar, va a servir para reflexionar, para amar al otro, para realmente ser una verdadera sociedad, que nos amemos, que nos respetemos, que queramos y apreciemos al otro. Francesca, me distraes. Bueno, ahora vamos a iniciar nuestro refuerzo escolar. Ustedes, muchos estarán en todo ese proceso, como les decía, de leer, de escribir, y a veces nuestra mamita nos ayuda. Entonces, nuestra mamita, por ejemplo, está esta palabrita. Muchos ya la conocemos, otros no.
está esta palabrita. Y nuestra mamita nos dice, bueno, Pepito Pérez, hazme el favor y me lees esta palabra. Entonces ¿Por qué no me usas a mí? bueno, está bien. Bueno, Francesca, por favor. Vamos a correr un poquito aquí más para que Francesca nos pueda colaborar en nuestro ejemplo. Entonces la mamita o la abuelita, como soy yo la abuelita de Francesca, le decimos, ay Francesca, ¿qué dice aquí? Entonces la abuelita a veces, o la mamita, o el tío, o la prima, de pronto a veces no, ¿cómo le voy a decir? Ay, pues Francesca, tienes que leer la M con la A. Entonces Francesca, como ella está apenas aprendiendo, ella se imagina en su cabecita que dice M con la A, ¿verdad? Significa que diré Emea. Y Francesca lo más posible es que ella vaya a leer EMEA, ¿cierto? Eso le va a costar a ella mucho más trabajo para llegar a esta palabrita verdadera. Por eso es que debemos ser cuidadosos los que estamos haciendo ese acompañamiento ahorita, que es tan significativo, porque no podemos estar los profesores, pero para eso hacemos estos videos, para que los papitos se apoyen y puedan decir, ah, listo, entonces de ahora en adelante voy a utilizar la conciencia fonológica o el sonido de esas letras, ¿cierto? Entonces en este caso, por ejemplo, no vamos a decir la M con la A, sino le vamos a decir a nuestro amiguito, a nuestro hijo, y nosotros mismos debemos saber que esa M, su nombre es M, pero su sonido es ¿cierto? Entonces la mamita, muy bien Francesca, ese sonidito es con la A. La con la A, ma. La con la E, me. La con la I, mi. La con la O, mo. La con la U, mu. También tenemos cada de nuestras amiguitas tiene un sonido. Las vocales suenan normal, A, E, I, O, U. Pero nuestras otras amiguitas sí pueden sonar diferente, ¿cierto? Como por ejemplo, otro ejemplo es la, suena, pero a veces nos dicen que suena la P con la A, ¿cierto? Entonces, P con la A, pea. Muy bien. Esto crea más confusión para nosotros. Esta es una pequeña, esta va a sonar con la A, sería pa. Ahora, con la E, sería y así otros. Esta es la introducción para nuestro refuerzo escolar. Y quedará agregado a esta introducción de video un video en donde se descargado ya y anexado para que papito y mamita puedan seguir apoyando esto. Muchas gracias niños, ha sido un placer estar otra vez con ustedes. ¿Cómo te sentiste, Francesca? Muy bien. Bien. He aprendido mucho. Ojalá los papás nos sigan ayudando, pero de la mejor manera. Sí, un abrazo inmenso a todas esas familias de abuelitos, de papás, de tíos, de hermanas, de sobrinos, de primos que están haciendo lo mejor para poder salir adelante y para tener esos conocimientos súper wow, que digamos sí, pudimos y ahora escribimos y ahora leemos. Muchísimas gracias, que Dios los bendiga. ¡Chao! ¡Mua! Pequeño video como apoyo para personas que están enseñando a leer a los niños. A, B, K, solo con K, K, Q. Ch, D, E, F, G, solo con Ga, Go, Gu. I, L, M, N,
ñ, o, p, k, r, s, t, u, v, s. Yo dejo al final las letras poco comunes como estas, así como también las que tienen varios sonidos, como geyi, güegui, ceci y esta que suena i o y.